ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti umuna aserye tayo ita alawas a napaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hoy, ampong, napanan ni Viola. Aping awan dito'y balay, ket awan matsarak na iji munisipyo ita. Ay kat napan nakidate Taasino kumaday taabaraw amang i-date kan ko, ana? Jak amaw. Ha? Jak lakit di itulok ani Alfred nga anak ti kabusor ka. Anya? Ay, unay kakit din ay Marta. Kasta man na ti ibagbagam. Anya ko mati mabalin mo, no ni Alfred ti kayat di anak mo. Kinasaritak idin ni Viola. Ano makinobyaw saan ani Alfred? Tadyak kayat dayjay aparaken ko na. Ha? Agpiang-piang lakit di ti langit, kendaga. Ay, unay kan Marta. Nagalas matan ti panagsarsaritam. Akaslasaan ka bakit? Ada ka dinakam mo. Adda nakam kaw! Dayjay akabusor kaw, tiawan nakam na. Iso nga inton sumangpat ni Viola. Panot putak no asino ti kinadate na. Nay, si kamo day ta sumungad, Mari Sofeng. Ay, huwan, Mari Goreng. Umayak man gumatang itilako ni Mando a karnit man ang tagadubo ak. Ay, naimbag man tada kwartam. Inikanak ni Alfred iti kwartak, Marey. Isa gumatang ak iti sidaan May. Ay, Mare, mano ka di ti masusweldo ni Alfred iti van na nga iman maneho na. Diyak amo, Marey. Tadyak mo't damdamagan. Ay, amom kaday. Ibagbagan ni Marta at driver laeng di anak mo. Kat, anya ko mano driver laeng. Nadalos mo't at trabaho day taa. Mas daawak Gap-gapumot laeng ni Marta ditoy. Imay gimatang iti karnet baboy. Kat, anya ko mano imay. Amom kaday, Maray. Kasla kayat na ti agpasikat. Agasam, tadwa a kilo a karnet baboy ti ginatang na dito istor ni Mandaw. Ay, pasikat mo ta talaga day di abakot. Kunamlan baknang. Gimatang pa'y ititinapay anangina Kentay palaman anangina. Nagadun sakit diti kwartana. Ay na, Mari Goreng, kung kunana laang nga ado ti kwartana, ngam inut-utang naladay jay, takayat na ti agpasikat. Ha? Wan, Mari, anya kumangay mo ti kwartana, pangalaan na ngay kuma. Ay, sabagay anya. Sige, tagumatang akitilako ni Mandaw, akarni ti manok. Wan, sigilaan. Hoy, Nana Guring! Itay ka palaing dita sa hangot, istor ko Kahit, maan ano? Anya ayat ti araramidam dito ay. Makitugtugawak lang dito isangot ti istor mo Ay, nanana, agawid kakit din. Ah. Amang ano anyala di tamanan ti iwaras mo nga istorya. Kat may raman akmanan. Anya kumangay ti iwaras ko nga istorya. Agawid kakit di, taing kaagdalos ijay balayo. Saan aday taagtugtugaw dito istor ko ti araramidam? Di nakman papanawan. Ay na, am-amu ka, Nana Guring. Napaglan ka, chismosa. Ay, unay kalakit din. Ay, Amando. Agawid akto ka di intun madamdama. Di nakman awagan iti Mando, takagurak day ta anagan. Manda ko nam kanyak. Oho! Adula amin nga amaw Mandaw. Apay asok katam tipod-pod no anagan mo. Iti saan mo mat anagan. Hay! Makauma ka akapatpatang nana. Agawid kakit din. Taing kaagdigos tapno na bang luka. Di ka agistampay dito istor ko. Agyaman ako, Nay. Tapinat gamti awis ko amanganta dito'y restaurant, Viola. Awan mat dakas na. Maantalaan mat.
Naimbag man, tanalagip na kainawis. Ken, kailiw ka na kasarita. Apay ang mailiw ka, kat agkaaruba tamat. Ay, ngamin. Aggin-ginura dananang mo ken nanang ko. Kat saan akayat ni nanang ko, ang makisarsarita kami kada kayo a pamilya. Ay, wan nga ron. Astamat ni nanang ko. Paritan nag-amakipulapol kada kayo a pamilya. Alaki din. Mangandan. Takalpasan na. Intaman pa'y agpag na ije parke. Sige. Sikat yung makaamon. Sapay kuma, tasaan ka mataktak? Saan? Awan mo trabaho ita, ta Sabado. Alang rod. Mangantan. Tamapan ta ije parke. Nainbag nga oras yun na Marta. Adda ka di tigayam ko. Awi sa kumatain kami iti karayan. Agpipiknik kami kumaijay. Kadwami dagiti gagayam mi. Ay, saan pa'y asimang pait? Nagsapa ka no arimwar. Diyak na siputan ti irurwar na. Kastagayam, nana. Sige nga rod, nana. Ay, dayjay a Viola. Nalipatan ng ada piknik mi itang agagayam. Ay aguray kalita. Adda ka di amaw nga agar-aram kin ni Viola. Ibagam kanyak no asinaw. Ha? Kwa, nana? Ni ka di Alfred nga anak ni Bakit Sofeng? Ha? Jak amo, nana. Awan mat nasasao kanyak ni Viola. Ngamno ni Alfred man bilang. Dakos ka di? Ay saus, pakpakawan. Uray awan manugang ko. No ni Alfred pa'y laang ti makatuluyan ni Viola nga anak ko. Anya? Nagsingpat mat ni Alfred Adapay na talgad at trabaho na. Ta iso mismo ti mangiman maneho iti van na para pasahero. Uray man. Jak kayat da di alalaki. Kagurak launay. Imala iti inana nga awan manaknakam na. Anya? Iso nga idanon mo day takin ni Alfred. Adi nagamden nga armen ti anak ko. Tajak pulos ipalubaw. Viola, kaano ka diya sungbatan nak? Alfred, Sungbatan na kuman nusumbatan ka, kat maaman ni nanang ko akaayan-ayat ka, ang mga nugumura kanyak. Kasta akmat. Numaamuan ni nanang ko akayan ayat ka. Sigurado agumura kanyak. Iso asaan anasayat asumbatan ka. Ang mga noad-adda nga ginura da nanang ko kan nanang mo. Wan, ngam adda karbangan ta nga agayata. Saan nga isuda ti masaknan? No di kat data adwa. Ngam, Alfred, Saan nga isuda ti masaknan ditoy? Viola, no di kat data. ay ayatan kamat Alfred. Day tala ang talikliklikak ti gulo. Awan ti maparnoy agulo no agayan ayat ta. Adamot la ka data day ta, Viola. Alfred, Addaan ta iti bukod anakam. Amutan tinasayaat kandakas. sa bagay, husto ka. No kasta, sungbatan na ka din? Sige, sungbatan kan Alfred. Ngam no mabalin, ilimod ta pay laang ti ayan-ayat ta. Liklikan ta ti panagpungtot dagiti inna ta kadata. Wan, kasta ti aramidan ta. Ket agyaman akta sinungbatan na ka. Simple akla nga tao. Ngam, napudno akan ka, Viola. Saan kan to asaktan? Ipateg, kan ayatan ka, Viola. Ipatagkan ayatan kamat, Alfred. Sa dino ka diti na panam, tanarabyan ka. Saan ka ba't nagbiyahe? Tawan biyahim ita. Adala importante anapanak, nanang. Alfred, adda ka di panggap mo ang mangaram ka ni Viola. Ha? Apa na damag mo dayta, nanang? Gapo, tadyak kayat ni Marta nga abalayan. Anya? Kasanon, nuda kami gayam tinaikarikan ni Viola. Ay, sana mabalin anak ko. Diyak kayat ni Marta nga abalayan. Nagalas, ti ugali na. Apay ka di akasta kayo ngamin adwa ka ni Nana Marta.
Anya kadila unay ti pagginginuraan nyo. Basta, diyak kayat ni Marta nga agbalin nga abalayan. Mangkita ka laangan iti sa baling nga armam. Saan, ani Viola? Uray pa'y baliktadem ti lubong. No talaga ada kami kan ni Viola tinaikari iti tunggal maysa. Awan mabalin nyo, nanang. Saan kumaanatang ti ulom, Alfred? Uy-uyawon na kadayjay a Marta. Ibagbaga na a driver laang ti trabaho. Nanang, No ti anak na ti makatuluyam. Uy-uyawon na kantaw tong palbiag mo. Anya ti ibagamlita, tayo nayabanak dito paraangan nyo. Awan mo't kit di tinapadag. Amok mo't nga awan papanam ita. Iso nga in text ka nga umay dito ayan ko. Tagsarsarita ta Kan para manan ka iti linuto ka merienda. Aday tatikan ka nun. Ramanam. Nasum ka talagang agluto iti merienda. Uy, da kayo ka din ka ni Alfred? Ibagaman di pudno? Wen, dakamin, ngam, ilimod mi paylaang. Uy, amom, awan makuna ka ni Alfred. Nakasingsing pat. Day tamot tinagusto kan kwa. Iso asinong bata kun. Agbagay kayo. Ngam ti parikot. Saan nga agkinaawatan dagiti inayo? Wen nga rod. Ay, no apay akastada Ala barang dumtang to ti gundaway nga agkapyada. Sapay ko mata kasta. Maapektaran ti ayan ayat yo ni Alfred. No saan ama ornos ti panaglangan dagiti inayo. Ay, darasan ta ti magna. Tanay, labsan ta day ta paraangan da Marta. Ay, apay aya. Kat lumabas talaang may. Diyak nga rod kayat amakita ti rupa day di Marta. Ay, agbakwara no kasta makita ti rupa na. Aya. Ay, unay daytan. Talaga akaguram ni Marta. Ay, Maray. kagura ka talaga, Maray. Aday, lumabas tan din na paraangan da. Isumot dyan nakatakdar iti asinag ti masetas. Ay, hindi mo talyawon un. Darasan takit day. Ay, tumok no sa di Amerika ti gurak kenkwana. Anya, sa jay Amerika. Wan, kasjay ka ti dog ti gurakan ko ana. Diyak kaya't amakita ti rupa na. Tatalagang agbakwara. Nanay. Anya ti ban ni kesam dito'y paraangan, Marta. Sa kasla adda kasurun mau. Dayjay man asupeng. Limabas dakin ni Goreng. Kat pulos asaan ati malyaw ni Sufeng. Ket? Nagkuyog dagiti dua. Papananda nga ta. Nagpalaod damay. Amangan numapanda maki birthday. Kasangay ni bakat kikay kait. Anya, nay, apay ngay adinak inimbitaran ni Kikay. Amo namot nga may na, adi kay agkin naawatan kan ni Sofeng. Rumbang asyak ti inimbita ni Kikay. Gapot agayim kami. Payman, mapanak man, ijay balay da. Anya ti aramidam ijay. Inak maki-birthday Ay, saan nakamat nga inimbita? Ngam apay amapan ka. Di ka kadi agbain? Anya nga iti pagbainak. Gayim ko ni Bakat Kikay. Iso nga awan ti rumbang apagbaina. Day, ang damat ni Marta. Suday dyan kasarsarita ni Kikay. Ay, naamukla ang anaimbita ni Marta. Uray sa anak lakuman nga imay. Kahit saan mo atal-talyawin, agawid ak sa laangan. Ay, uwan, agawid ako. Mariguray. Saan? Manganta pa, sakbay nga agawid ta. Ay, nagiimas, nagiti si daon ngayon sa Canada. Ada pa'y cake kan ice cream. Inakla gumatangan iti ice cream kan cake akanak. Sige, umuna ako marigureng. Ay, saan supain? Manganta pa'y, sakbay nga agawid ta. Ay, unay kalakit din. Aya, saan mo nga italtalak ni Marta? Tapno saan ang madadaal ti aldaw mo?
Kasangay mo gayam, Kikay. Ngam dinak man la inimbita. Tanimot sufeng tinimbitam. Sa anak ang nagimbita. Ta saan mo't adaskan nga agimbitaak. Tano kasta nga da okasyon dito'y lugar tayo. Adulat tati umay makipangan nga oray sa andaan na imbita. Ha? Kat nasaya atay may ka. Kat sige Intay mga nanta nakasagana mo't dagiti makan. Papanawam ni Sufeng, tapno makapanganak, Kikay. Ha? Agayam ta, saan ka day? Uy, No kasta, papanawam ni Sufeng. Saan ko ngamin ama enjoy ti mangan no adda dito'y day di atao. anya. Papanawam day di atao, Kikay. Iti kasta, naragragsak day ti akasangay mo. Anya ti aramidan ni Nana Kikay, itinasao ni Nana Marta ken kuana. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, agin ginura da Nana Marta ken Nana Sufing, ket awan ti agpakumbaba kadakwada. Gapu iti dayta, inlimod da Viola ken Alfred ti ayan ayat da, taamangan no ad-adda nga agginura dagiti innada. Iti maysa nga aldaw, di maray da Nana Guring ken Nana Sufing iti kasangay ni Nana Kikay. Ket napanmet ni Nana Marta, ket dita, kinid daw na ken ni Nana Kikay, apapanawon na ni Nana Sufing. Ita gagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Kat nasaya atain may ka. Kat sige intay mga nanta nakasagana mo't dagiti makan. Papanawam ni Sufeng, tapno makapanganak, Kikay. Ha? Agayam ta, saan ka day? Uwan. No kasta, papanawam ni Sufeng. Saan ko ngamin ma-enjoy ti mangan? No adda dito'y day di atao. Anya. Papanawam day di atao, Kikay. Iti kasta, naragragsak day to akasangay mo. Ay, jak maaramid dayta, Marta. No kasta, siyak lang arudan ti pumanaw. Sige, inakaw. Ay, saan Mabiit laeng, di ka pumanaw. Mangan ka pa'y Ken anya kumano adda ni Sofing. Mangan ka latta Papanawam nga rod ni Sufeng. Tadyak kayat amakit kita ti rupa na. Awan basol ni Sofing kanyak. Iso ajak mabalin nga aramiden ti imbagam. No agin ginura kayo man, saan dak nga iraman? Ay kwa. Adda kayo ditoy, tapno makipagragsak kanyak ita akasangay ko. Saan kat atapno papanawag ti asino man kada kayo? Ay sige. Siyak laangan ti pumanaw. Happy birthday laangan kan ka, Kikay. Ay, pimanaw mo't ni Marta. Kalpasan ang nagsarita na kan ni Kikay. Napanan na nga Nagawid nga Umay kayon, Sofing, Goring. Antay mga nun. Ay, Kikay. Apay-apim manaw ni Marta. Ay, jak amukin ko na. Alakit din. Umay kayon ta sumango tayon ijilamisaan. Mangan tayon, nakasaga na amin ang amakan. Uwan, Kikay.
Ay, happy birthday kan ka. Agyaman nak, Sophie. Sa anak nga graraman, makaramanak iti naimas ataraon. Sa anak nga agtatakon iti sagana ni Kikay. Asino ayat ikapungtot yun, nanang? Dayjay abakit Kikay pinabainan nak ijay kasangay na. Mas pinaburan na ni Sufeng. Anya? Anya ka di tinapasamak, nanang. Mala, agpailit Viola. Mapantagumatang iti agkakaimas amasida. Ice cream kun cake. Agluto ta iti salad kun agaramid ta iti fruit salad. Ha? Agluto ta iti agkakaimas ataraon. Taagayab ta iti umaymangan. Pakita akman dagijay ababakot. Ay, unay kayon ayan, nanang. Asino ka di manan ayat ikagurayo? Dayjay abakot Kikay. Mas pinaburan na ni Sufeng. Kunak apapanawon na ni Sufeng ije birthday na, ngam di na inaramain. Kat, nasayaat ka di day taasing-asing nyo ka ni Nana Kikay, nanang. Amuyo no apay asan na atinungpal? Ngamin, saan anain kalintegan? Impagpagapo na kumaiti panagkayim Uray pa'y agpagayam kayo, ta saan nga rod anasaya at tiinsingasing mo kankwana. No inaramid na dayta, di mabainan ni Nana Sufeng. Kasta ti kayat ko ama pasamak. Amabainan dayjay abakbakatan. Anya ka di talaga tipuon kan gapuna akaguram ni Nana Sufeng, nanang. Gapo tadyak magustuhan ti aramid na. Ha? Pasikat abakal. Idi pa'y laakasta, agginginura kayo. Di kay pa'y agkapya, tapno natalina ay ti panunot yo. Ay, iso ti umay makikapya kanya. Saan asyak ti mapan makikapya kan kwa na. No bilang ta iso ti umay makikapya kada kayo. Awan to ka din ti parikot. Saan kayon to ka din nga agginginura? Basta iso ti umay makikapya kanya. Takayat asawan day ta. Isaw ti adabidot na. Agkapya kayon kanina na Sufing. Tapno natalina ay ti panunot yo, nanang. Nanang, numabalin ko ma. Ingkay makikapyakan ni Nana Marta. Iti kasta, sumaya at ti panaglangan nyo. Apay, itaan niya agapaw nga inak makikapyakan kwa na. Tapno sumaya at ti panaglangan nyo Ha! No kayat na, iso amismaw ti umay makikapyakan niyak. Da kayo latan ti mapankan kwa na, nanang. Tapno malpasan ti ginura yo. Ay, saan asyak ti agpakumbabakan kwa na? Isaw ti agpakumbabakan niyak. Agkapya kayo kuman adwa, nanang. Aguray ka man. Apay ka di nga ipilit mo nga agkapya kamay. Nanang, Gusto kan samot ngamin ka ni Viola nga anak na. no ibagak akasta. Anya ti makunayo. Ay, pakpakawan! Agarom ka iti sa balay. Diyak kayak nga abalayan ni Marta Alastog. Kasanon, no ni Viola ti kayat ko. Nagado di ta ababalasang. Basta saan nga isaw. Kasanon, no talagaan ni Viola ti kayat ko. Ha! Uray lipatan naklaangan nga inam. No isaw ti masawam. Anya? Uy, Viola, puminpintas ka met. Nagpintas na atidog a buok mo. Bagay mo launay. Agyaman nakmanda. Kaskan ka, napintas ka latta. Thank you. Gapu iti dayta nga imbagam. Ilibre ka iti merienda. Agyaman nak. Wan gayam, nakita kayo ka ni Alfred iti naminsan Nakita kayo ijay ili. Ha? Akwa. Naira nala siguro ang nagkuyog kami. Oy, saan ka niya aglibak? Amok da kayon. Ay! Agbagay kayo adwa. Ay. O, nagatiddugan day ta ahay. Inlimod mi kadagitin naganak kada kami. Nga agayan ayat kami. Manda. Sa bagay, agin ginura dagiti inayo. Day tangarod ti gapuna, adi mi kayat amaamwanda ti ayan ayat mi ka ni Alfred. Kat anya nga rod ti aramidan nyo? Ilimod mi pay laang ati ayan ayat mi ka ni Alfred.
Ala, makaammo kayo adwa. Ala, mabiit laeng, tailibre ka iti merienda, Viola. Sige, katagyaman na ka. Kalpasan na, lakwan nakto iti nabanglo a sabon kan shampoo. Ariglado, Viola. Ni Nana Sufring day masabat ko. Pagtimkak nga. Naimbag nga orasyon, Nana Sufring. Napintas kayo ita. Ay, talaga mo't anapintasak. Sa anak akas iti inam alaad. Sa dino ka di tinagapuan nyo, Nana? Anya ko matibibiyang mauno sa dino tinagapwak. Ay, gayam. Kaya't kalaeng apalagipan, Viola. Anya day ta, Nana? Diyak kaya't ngagpaaram ka ni Alfred nga anak ko. Ngamen, diyak kaya't tiinam nga agbalin nga abalayan ko. Sa anak nga agtatakon iti abalayan akas kenkwana. Nana? Sige, inakaon. Katlaglag ipong timbagak. Di mo liplipatan! Win Marta, kastati ko na ni Sufeng. Saan nakaakayat nga abalayan? Iso nga ibagam iti anak mo. Adi nagamdan ti agpaaram kan ni Alfred nga anak na. Ay, agraraman mo't day di Sufeng. Jakmat pagtatakkunan nga abalayan. Saan ama ikaray nga agbalin nga abalayan kaw? Ha? Pagan anok mo't ngay? Pues, detam. Driver lang ti anak na. Idento ta siya. Kat may sa nga empleyado ni Viola iti munisipyo. Ay, kasanon ngay. Nuda kayo gayam tinaikari nga agabalayan. Ay, pakpakawan! Saan to ama pasamak ti kasta, goreng? Saan ama ikari ti anak na iti anak kaw? Nagpintas launa iti anak kaw? Kastaya. Di oray idanon mo day taken kwa na. Tatalaga kasta ka ba? Day talagi dandanong ti amaw. Sigay, idanon mo amin kan kwa na dagiti imbagak. Anya ko ma? Marta, bakit? Da kayo kan ni Sufeng, ti pagsasaritaan dagiti kakaaruba. Kahit anya ko ma? Saan ka kadi amabain? Bakit? Awan maday nga ramid kaw ampaw. Kananya ko makanyak. Napuskol ka di at talaga ti rupa, am. Oray, tawan dakas nga aramida. Bay amla ida nga agsasarita. Takas tamot at talaga ti paglaingan dagiti kakaaruba. Ti mangsarsarita iti kaaruba da. Ngem nasaysayaat no agkapya kayon kan ni Sufeng. Tawan mat ti amok arumbang apagginuraan yaw. Ay makarengreng kan ampaw. Sumardeng kan. Tamangan no iraman ka agurahal. Marisopeng, saan ka no amay ka rin ni Alfred nga anak mo kan ni Viola, nga anak ni Marta? Ha? Asinaw tinag ko na iti dayta? Ni Marta, mismo. Kuna na nga uray idanon ko ken ka dagiti imbagbagana. Oh, di indanon ko. Anya. Ha! Nagalasan ti panagsasauna. Kunamlan asino mo di anak na. Driver la ka no di anak mo. Idinto tamay sa nga empleyado ijay munisipyo di anak na. Oray, driver lang ni Alfred, tado mo ti kwarta nga itid na kanyak. Ay, ibagam kan kwa na, ajak mo't kayat di anak na, para iti anak ko, marigureng. Ha! Nagtaer di anak ko, ni Viola kat imala iti inana alaad. Ay, nagpintas to pa'y ni Viola. Ay, naglaad di pa nagkita, kakasmat lang iti inana, maray. Iso nga idanon mo kun kwa na dayta. Jack, pagtatakkonan ida pamilya. Jack, pagtatakkonan ni Viola akas manugang. Ha! Nagado di tati mas maikaring agbalin a manugang ko saan ani Viola. Bay amaray, taidanon ko day taken ko na. Wen, Marta, kastati ko na ni Sufeng. Ado kanu dita tinagpipintas amabalasan, amabalain a pagpilyan ni Alfred nga Arman. Ha?
Aglastugan day ta Sofeng. Saan na kanaw, apagtatakkunan a manugang jay anak mo, apadam alaad. Na! Kat no iso tilaad. Isudang agina tilaad. Oy, da kayo adwa. Ah, Ay, awan at talaga ti limpyo ti utak na kada kayo. Ay naampaw nga daywan na kami kinigurain. Di ka makibiyang iti saritaan dagiti adanakam na. Anya, Ingka kat agbalseg iti pagtungo. Di ka makibiyang iti saritaan me. si kagureng. ah, Day talagi dandanon ti sarita ti amaw ma. Ala, agawid kan. Kan mabalin ka day. Saan kan nga agidanon iti uray anya asarita kan ni Marta. ha, Ad-adan ti ginura da kan ni Sofeng no kasta. imbaga damot nga idanon ko, di idanon ko. Ay, alakid din. Pumanaw ka ang gureng. Awan maitulong mo iti parikot da Marta kan Sofeng. Di kan makibiyang kadakwada. Tatang, kayat ko ti agabang iti pagnaadan. Iti asidag jay munisipyo a pagpapaayak. Apay, Mabanugak a kanayon, gaputa agin nawidak. Iso nga agabang aklaangan iti asidag ti munisipyo. Adan nakita iti a pagabangak. ala adda kan kadayta anak ko. Kan maysa, nauma akon iti sa usao dagiti tattao. Dananang kan nana Sofing ti linaon ti bibigda. Ay, wan nga raw anak ko. Kan agraman da kami kan ni Alfred. Mairamanan. Kaguranak ni nana Sofing. Kat kaguramot ni nanang ni Alfred. Ay, jakman amaw ka dagi jay ababaket. Kan maysa, kayat ko ti umadayo ditoy. Gaputa mabain akon kadagiti kakaaruba, tatang. Saan da ka malapdan nanang? Inakagabang ija si dagti munisipyo. Nadalo sa akon ti kwarto a pagyanak ijay. Sana mabalain. Jak kayat nga agabang ka. Anya ti amaw, numapan na kaarman ijay ni Alfred. Anya? Saan ka apalubusan? Kayat yuman wen no saan? Agabang ak ija si dagti munisipyo. Saan dak apakibyangan iti day taabanag nanang. Gaputa amok ti pagsaya atak. Nalalaing kan ngam siyak nga inaam. Ay, sige nanang, inakon. Saan dak amalapdan iti kayat ko? Tulungan kan amang isimpa kadagiti gamit mo, Viola. Agyaman ak Alfred. Inton bigat pailaan ti biyahek. Iso ama tulungan ka ita. Ay, jak ko makayat ti agyan ditoy. Ngam na uma akon amakangkangag iti chismis, maipapan ka dananang ko kan nanang mo. Nga uray datak at mairamraman pa yan. Wan nga rod. Ngam, anya nga ta no agasawatan. Anya? Agkalaysatan, Viola. Total, awan mat parikot iti ayan ayat ta. Ay ayatan tamat titunggal maysa. Ha? Adamot ten panggedam. Kan uray siya ka. Awan mat parikot iti panagdrive ko. Takukwaktiban nga iman manehok. Adamot basit urnong ko. Uray siyak. Adamot basit urnong kon, Alfred. Agkalaysatan. Ngam, kasanunusan nga umanugot dagiti innata. Amumat nga ginginura da. Basta agkalaysatan. Kat awan ti makalapad iti dayta. Awan nga ta ti makalapad iti panagkalaysa da Alfred kan Viola. Gagayam, di uliwayan adenggen tituloy ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer Recording Technician Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.
Ti Masakbayan. Ti napalabas. Binagbagaan ni Tata Ampong ni Nana Marta nga asawa na. Asaan ang nasaya at ti aramid da kan ni Nana Sufing nga agginginura. Ngam saan lata adum nga ni Nana Marta iti pamagbaga ti asawa na. Iti may sangal daw. Nagpakada ni Viola iti amana nga agabang laangan daytoy iti asidag ti pagtrab-trabahuan na. Gaputan na uman ang makangkangag iti sarita maipapan iti inana. Insingasing mat ni Alfred nga agkalaysadan kan ni Viola. Ngam nasa ti balasang nga amangan no lapad dagiti innada. Ita gagayam, denggan ti maikatlo a serye tayo ita alawas a napauluan. Talinaay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agkalaysatan, Viola. Total, awan mo't parikot iti ayan ayat ta. Ay ayatan tamat ti tunggal maysa. Ha? At damot ang panggedam. Kan uray siyak. Awan mo't parikot iti panagdrive ko. Takuko aktivan nga iman manehok. At damot basit urnong ko. Uray siyak. Adamot basit urnong kon, Alfred. Agkalaysatan. Ngam kasanunusan nga umanugot dagiti innata. Amumot nga ginginura da. Basta agkalaysatan. Kat awan ti makalapad iti dayta. O sige. No dayta ti pangadeng mo. Umanugotak, Alfred. Sige. Asikaswan ta nga rod ti kalaysata. Amom ka din na naguring. Awanan dito'y barangay tayo ni Viola. Napanggayam nagabang iji asidag ti trabaho na. Aya! Kasanumat nga men, marengrengan ang makangkangag iti chismis. Nga ura isuda ka ni Alfred, kat nairamanan. Ay, ti kunamkit day. Kayat ni Viola ti agabang. Tapno nawayan ni Alfred amang sarong karken ko, ana. Kat anya kumano kasta, kinapudno na kat agbagay damat, nagpintas ni Viola, kat nagtaarmat ni Alfred. Ah, kayat mo ka di asawain, nga gayan ayat dan. When mat, ay, anya jay sa ludsud mo, nana? Ay, kayat mo asawain, agayan ayat dagiti dua. Ay, jak amo. Ay, idanon ko na itakan ni Marisofeng. Ay, wan, Sofeng. Agayan ayat gaya menda Alfred kan Viola. Ay, ni mandaw abakla tinang ibaga. Anya. Hay, saan ang mabalinday to'y? Jak lakit di kayat nga abalayan day di Marta. Ang kasanaw no pudno. Ay, jak itulok. Saan ang mabalin? Anya ngay itati aramidam. Awanan ba inday di Viola? Imbagakan ko na adi nagamdan ti agpaaram iti anak ko nga minaramid na. Ay, garanggan diyang day di babae. Imala iti inana. Ay na, Marisofeng. Ingkay di pagabangan ita ni Viola. Tapag sasawam. Wan, kasta ti aramidag. Ha! Ipilit nakit din ti bagina iti anak ko. Ay, agraraman. Nataor di anak ko. Kadyak kayat ni Viola. Para kenkwana. Nanang, imay kami kan ni Viola. Takayat mi nga ipakaam mo, nga agkalaysa kamin. Anya! Ha! Pudno gayam nga gayan ayat kayaw? Nanang, Sika, Viola! Saan ka di akinasarita ka iden? Adi mo gamdon di agpaaram ka ni Alfred! Nana? nanang, agkalaysa kamin kan ni Viola. Kayat yuman wano saan. Oray pa'y agkalay sa kayaw! Di kantulat ta kayat amanugang, Viola! Kusilapan kantulat ta! Pabainan kan pagsasawan kantulat ta! Nusyak, umanugutak iti panagkalay sayaw. Gaputawan matirason alapdan kayaw. Agyaman kami, tatang. Jak umanugaw! Hoy, Alfred!
Imbagak kadikan ka nga armam ni Viola, ha? Saan ka kadi amabaen, ha? Saan ka amay karay para kunkwana? Nana. Huston nanang, tauray anya pa iti ibagbagayo, agkalaysa kamin ka ni Alfred. Ay, sana mabalain! Jack umanugaw! Ala, agkalaysa kayaw na. Si Papalubusak iti panagkalaysayaw. Saan na mabalain? Awan ti maangay akalaysa! Asikaswan yo kit ti kalaysayaw. Maragsakanak. Gapaw iti panagkalaysayaw. Viola, Alfred. Wan tatang, asikasuan min ti panagkalaysami. No agpilit ka makikalaysa iti day talalakay, Viola! Kagura ka aging gat panungpalan! Anya? Ay na, Marta. Unay ti kasta panunot mo. Panunot ka deti may sanga inadayta. Laglagi pa timbagak, Viola! Guraan ka aging gat panungpalan no makikalaysa ka iti day talalakay! Kasano itanday ta, Viola? Guraan na ka tiinak. Aginggat panungpalan no makikalaysa ka kanyak. Ay na, sa una la day ta Alfred. Ngamin, kagura na lakat nga rod ni nanang mo. Kat ninanang ko, nasakit ti panagsasaunakan ka. Maawatak Alfred. Nairaman tan iti panaginginura da. Alfred, Ngam, kas iti nasaon ni tatang mo. Awan ti asino man ang makalapad iti panagkalaysata. Tawan mo ti rason, tapno malapdan ti kalaysata. ay, kasladyak maaklon ti kastoy Alfred. Viola, Naragragsakak ko ma. No agkapya nga umuna dagiti innata, sakbay nga agkalaysata. kasanon, no saan dalatang agkapya. Alfred, Kasanon, numanon atawan ti naglabas, kat saan dalatang agkapya. anya nga rod taramidan ta. Viola, ituloy ta nga asikaswan ti kalaysata. Aday ta nga, friend. Nagpintas ka. Bagay mo dito wedding gown mo. Agyaman na klita. Ala, intayon iji simbaan. Agur oray hindi pagluganam ako, tse. Agyaman na ken ka ha. Sikat ikadwami ka ni Alfred anangas asikaso iti kalay sami. Wen syempre, agayom ta. Iso asidadaan na katumulong kan ka. Malaintan, ang mga numaladaw ka iti simbaan. Wen kayam. Ningay nanang mo, talaga ka di apim manaw? Wen lita, jak amo no sa dino tinapanan na. Di na kaya ti dumar ay ti kalay sami. Iso ani anti ason ti mangibagikan kwa na. Imbagday di akasinsin ni nanang taman nakaawat. Kat, sa dino nga rodon ti ayan ita ni nanang mo. Jak amo. Nalabit anapan iti lugar ti kabagyan mi. Ay, oo na yan. Ala, intan, rumwartan di ti balayo. Tapno saan ka amala daw ija simbaan. Ay na. Nagtaera kon iti daytoy asuot ka, Marta. Agsukat kan taintan ijay simbaan. Sa anak amapan, imbagak daytan kini Viola, ngam natangken ti ulo na. Sika tinatangken ti ulo na. Saan ati anak mo? Ala, no di mo kayat ti sumurot ijay simbaan. Siyaklatan ti mapan. Saan ka amapan? Padasem ti mapan ta makaraman ka kanya. Anya saan? Kalay sa ti anak ta, jakit din mapan. Ay, no di kakat agmauyong. Padasem ti mapan, tagsinatan. Ha, di ureag sinata, no day tate kunam. Total, awan matlat manak na kamaw. Mangibabain ka. Congratulations! Adto yan ti regalo kada kayo adto Ha? Anya day ta regalo, Manda. Ay na friend, kumpleto abado ti baby. Daytan ti regalo kada kayo. Tapno aga na kayo adagos. Anya? Ha? Agyaman kami, Manda. Oy,
may sakto aninang Ala, advance ka matlaunay, Manda. Ay na, ipasakbay kon ang mga numalipatan dak. Di kagdanag, sanda kanto ang malipatan. Ket, naragsak akalay sayo. Sapay kumataag na nayon tiragsak yun. Agyaman kami unay, Manda. Ay, ampaw. Talaga gayam nga awan na Marta kun Sufeng. Ay, saan da talaga di maray iti kalay sa dagiti anak da? Saan? Ni Sufeng, di na kayat ti dumaray. Ngamen, kung nakano ni Marta... Ay di mo nituloy ti bagam. Diyak kayat ading ginday ta. Kanday tamot talaga ti Sumardengkan ko na ak. Nuday tamat la manarsarita ti aramidem. Agawid ka laangin. Ha? May sakamat anagalas ti ugalim. Day tala agsapsapol iti ichismis mo ti ammom nga ramiden. Itatanalpasan ti kalay sayaw. Anya itan ti sumaruno a plano yaw. Dito ikayo ka di balay nga agnaad. Saan, tatang? Nagsaritaan mi ka ni Alfred, nga agnaad kami pa lang iti pagababangan mi iji asidag ti trabaho. Ala, da kayo latan ti makaamaw, anak ko. Plano mi amang ipatakdar iti kabukbukudan mi abalay, tatang. Ay nasaan anak ko. Adamat tenday to'y balay. Balay mo daytoy. Patarimaan nyo laangan. Palagdaan nyo. Tatang, kagura na kami ni Nanang. Saan ani nanang mo ti panunutem? Tatang, Ala, agnaad kayo pay laang iti dagos mao. Ngam inton maornos ton tilinangan da iti katugangam. Agsubli kayon ton dito'y balay. Ta dito'y kayong agnaed. sige tatang, kasta nga rod ti aramidan mi. Agpakada kamin ka ni Alfred, Nanang. Agnaad kami ijay dagos ko. Taas asidag ijay ti trabaho. Sa anak amarigatan akanayon nga agjip iti inaldaw. Ayawan bibiyang kaw. Di oray man saan kan nga agsubsubli dito'y balay. Anya ko ma. Total, di nakmat ikabkabilangan nga inam. Day talatan kayat mo ti matungtong pal. Saan ko mamatakasta, Nanang? Sukir ka nga inanak. Impilit mo ti kayat mo. Iso nga ita, lipatan nakmatan nga ina. Gaputawan anak kaw, akaskan ka. Uray kasta ti bagbagayo, Nanang. Ina kayo latta. Sapay la kumata agamiris kayo. Ano anyaman ti gurayo iti tunggal maysa iti katugangak. Kat saan da kami nga iraman. Awan dakas nga inaramid mi. Isa saan da kami ko mga iraman aguraan. Ti parikutyo adwa iti katugangak. Urnusan nyo. Ala, pumanaw kayaw. Di kay kayatan ang makita. Sige, Nanang. Agpakada kami. Anya kamatan, Marta. Nagpakada jay anak mo iti nasayaat. Ngam nagalas ti sungbat mo kan kuana. Anya ti basol na kan ka. Gapo kaday, tanakikalay sa kan ni Alfred. Amo matlagayam, ngam damagampay lang. Makunak ang nagasat ti anak ta. Tani Alfred, tinakiasawaan na. Ngamen, saan akas kada kayo kan ni Sofeng iti ugalay? Anya? Katsyak, agyanak maten ije kalapaw ko ije talaw na. Ngamen, uray siyak, mabainak maten iti kinaalas ti ugalim. Ha? Makaamukan iti biyag mau, ta makaamuak maten iti biyag kao. Anya nga, Sofeng. Ay, agmay-maysakan dito balayaw. Ta saan mo't nga agaw-awid dito iti anak mo? Ay, wen nga rod. Agmay-maysa akon. Ay, mas napatpatag ni Viola. Ngam si ka nga inana. No apay laang aday di ababa iting kalay sana. Iso nga rod ti ay ayaten namat. Nagado babae ang mabalin na pagpulyan. Ni nga rod Viola ti kayat na. Iso kayat mo man kan saan.
Agabalayan kayon ka ni Marta, akabusor mo. Naga daw ang mabalin kong abalayan. Ngam isupay laang. Win nga raw, Marisofeng. Hey, talaga nga awan mabalin mo. Ngam jak lata maklaon. Jak maklaon nga abalayan kunton ni Marta alastong. Agmay-may sa kamot dito'y balayo, Marta. Saan kanumot nga agaw-awid dito'y balayo nila kay mo? Apay, ada babae na? Anya nga da babae namot nga ibagbagam gureng. Wen tadi nakamot sang putanan ti asawam. Apay ngay. Adda ijay talon. Ijayon kalapaw na amat maturaw. Ay, agpada kayon ken ni Sofeng, agmay-may sa itibiyag. Pinanawan mo't ti anak na. Ha? Di mo man dakdakamatan tinagan da ya bruha. Marurudak lang. Ay, amom kaday, Marta. Ay, kabusor na kaunay ni Sofeng. Kunana, adinalat ta maaklon asi ka tinagbalin nga abalayan na. Ay, anyangay mo't ti makunam ken kuana. Ha? Ad-adan ajak kayat nga abalayan ni Sufeng. Iso ano mabalain? Jak kayat ngagsabat ti dalan me. Inakman gumatang itibagas ko. Tawan mo't ten isaang ko. Adda kwarta. Iso ang magatang ko ti... Ni Sufeng akabusor ko na itamasabat ko. Ha! Kusila pakman tilastog abakat. Ha! Hoy, laad! Dinakman ko sila panakasta. Anya ti kunam kanyak? Ladak? Ladak? Padasan nak ngay pungot tasan kang atrasan, laad! Ang pinadas ta! Nuday tati kayak mo! Agpinangat nga ta, da Nana Sofeng ken Nana Marta. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagkalaysa da Viola ken Alfred, nga uray agkadkad dagiti innada. Kalpasan ti kalaysada, nagpakadada kadakwada, taijay dan dagos ni Viola nga agnaed, ngem nakangagda iti agkakasakit kadagiti innada. Pinanawan mat ni Tata Ampong ni Nana Marta, gaputan na uman iti ugali na. Ket napan nagnaed da itoy iti kalapaw na, iti talong da. Iti may sangal daw, mapan kumagumatang ni Nana Marta iti bagas na, iti nasabat na ni Nana Sofeng. Makapasair ti balikas da iti tunggal maysa, ket jarda ti agpinnenget. Itagagayan, denggen ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Inakman gumatang iti bagas ko. Tawan beten isaang ko. Adda kwarta, iso amagatang ko ti... Ni Sofeng akabusor ko day tamasabat ko. Kusila apakman tilastog abakat. Hoy, laad! Dinakman ko sila panakasta. Anya ti kunam kanyak? Laadak? Laadak? Padasan nak ngay pungot tasan kang atrasan, laad!
Agpinadas tano day tati kayat mo. Wan! Saan ka nga atrasan? Buok. Kalbon ka! Anday ko. Siyak Anday ko! Tipatong ko! Nagsakit tipatong ko! Di ko naman siguro atrasan ka. Sumardang kayo! Di kay agtinangran! Di ko naman siguro kabaulan na si kabakat. Ha! Awan mo't gayam amom. Awanan kay tibaeng! Guston! Sumardang kayon! Tinasayaat! Agsarita kayo adway jay barangay hall! Ha? Barangay hall? Wan! Umay kayo! Kuyugan kayo ang mapanijay. Agsarita kayo itisangon ni Kapitan. Kat urnusan nyo ti diyo nagkinaawatan. Tani! Ay! Agdinangran kayo matan! Idarum ka, bruha! Ay, ang darom ka lang ta, bakit alaan? Tasangon ka. Apay, di ko na maatrasan ka. Ha! Amuyo, Nana Marta, Nana Sofing, agpada kayo kumaan na pintas, nga uray babakit kayon, ngam naglaad mati ugali yo. Ha? Ha! Di yo ibabain dagiti anak yo, babakit kayon, isung aglimpyo kayo kuman, kitap numalpasan day taasusik yo, ipulong kayo kani Kapitan. Ngamin, saan kayo ang nasaya at nga ehemplo, kadagiti ubing ka na agtutubo. Hay! Nakababain kayo! Wan, Viola, iso nga imayak dito opisina yo, ta ipakaamok day taabanag. Anya mo tan. Umad-adan ti mapaspasama kadananang kunti katugangak. Hay! No nakitam la ko mati panagapad da, impangat ni nanang mo ti abalayan na. Anya? Kat ni met katugangam, pinatin na ni nanang mo. Ay, Kat dayjay, naisaltak ni nanang mo. kat anya ti naramid mo? Imbaga nga agawid dan, kat saan dan nga agapa. Unay mo tong dagiti dua. Nakababain ti aramid da. Umay ko imbagaken ka, tapno maamuam tinapasamak. Agyaman ak iti day tanga impakaam mo, manda. Awan anyaman na, Viola. Apay anagawid ka. Anya ti kasapulam dito'y balay? Idinto taaddamotan pag nanaedam? Umay kayo kasarita maipapan iti inaramid yo. Nagapa kayo kanina ng sufing. Aging kat kaano akasta kayo. Aging gaad dumaga kayo. Ha! Jak atrasan day di asufeng. Nanang, bakit kayon? No ar-arigan, umadanin ti apit yo iti daytoy abiyag. Iso ako ma, iti daytoy nabatbati pa'y abiyag yo. Agaramid kayo ket di iti pakaayaywan ti Diyos. Tapno inton subyan na ti biyag yo, jay to pagaryan na ti pagtungpalan nyo. Anya? Kaano ka pa'y anagbalin amangas kasaba? Saan kayo ngamin amapan makimismisa, nanang? Iso adiyo ammo dagita. Nagadukat nga mo mon. Nanang, tapno maliklikan ti panagapayo ni nanang Sufing. Nasaysayaat no inkay makikapyaken kwa na. Agsarita kayo anaimbag, no anyaman ti gapuna akasta kayo iti tunggal maysa. Kat no naglastog nga main, kunamlan asino abak nang. No mabalin, kayat mi ni Alfred nga agsasarita tayo. Ay jak kayat. Kasano nga rod ang maurnos day taaparikot yo, no diyo kayat ti makikapyaken ni nanang Sufing, nanang. Agpanunot kayo kumaan na imbag. Anya ti aramidon ta, Alfred. At damot la kadagiti dua dayta. Isudamot la ang ti makasulbar iti dayta. No apay nga awan agpakumbaba kadakwada. Wen nga rod. Ngamamok, makaamiris dan tumat laeng. Kaano? Intun dumtang ti pan nakaamiris kadakwada Ay, una yan. Babakit da pay matngarod. Wen nga rod. Babakit dan. Katrumbang ananakam da kuma. Ngambaliktad met. Taisuda pa'y ti saan ang makaaw-awat. Marta, damagkaw apapaayaban na kayo kano ni Kapitan. Dua kayo kan ni Sufeng. Anya? Apay nga oras siya kat papaayaban na. Diyak amu
Basta kasta tinakunan ni Kagawad Mila. Jak kayat ti mapan. Iti anya agapaw. Awan mo ti amok abasol ko iti barangay. Ay, amang ano tay nagdinamag apa nagpinangat yu kan ni Sufing Amang ano ti makagapaw. Basol ni Sufeng. Isulaang ti paaya banda. Pwera ak. Apay ngamin ang nagpinangat kayo. Iso ti makagapaw. Kat asinong ay tinangabak. Siyak ka. Anya kumangay ti laban kanyak ni Sufeng. Ay, anya nga ti inaramid na kan ka. Awan Saan anak kagaraw idi pinungot ka? Ay, nalalaing ka nga ron ngam isaw. Adayo Anya ngay tilaban kanyak ni Supeng. Awan Adayaw nga abaka. Nanang, nagawidak, taumay kayo kasarita. Maipapan iti panagapayo kan ni katugangak. No day ti ibagam, nasaysaya at laangan apumanaw kan. Diyak kayat adang ganti may papan iti dayta. Gaputa awan basol ko. Awan sa bali ang nagbasol do saan ani Marta Alastog. Agabalayan kayo, nanang. Isu arumbang agkapya kayo kuman. Saan anasaya at ang makitkita dagiti tattao nga agpimpin nangat kayo. Nakababain launay. Ay, awan ti rumbang akabain ko. Da kayo adwa kan ni Nanang Marta tinakababain, nanang. Isung agbalbaliw kayo kuman. Naragragsak tayo mutlaeng. No addat talinaay. Iti puso kan panunot tayo. Ay, Jack lakit di kayat ti makikapyakan kwa na. No day tatinas kang aramidan nyo, tapno agkapya kayo. Aramidan nyo, nanang. Da kayo kumanti agpakumbaba. Kat makikapya kayo kan ni Nanang Marta. Kunakman no saan kan nga agawid dito'y balay ampong. Nga mapay nga daka. Gaputa uray at daak ejay talon. Kat madamag kulat ti aramid yo kan ni Sofeng. Nagapa kayo kanaw. Kat uray kala na isaltak. Kahit anya kumatibibiyang mo. Saan ka day nga da babae akad kadwam ije kalapaw mo? Anya kumatibibiyang mo kanyak ngay. Adda nga ruden babae. Taasino man na tinakadamagam iti dayta. Ni Goreng. Kunana nga da kanukad kadwam a babae ijay talon. Ay, oo na yan. Awan la ka din ti limpyo ti panunot na kada kayaw. Ala, pumanaw kan. Ingkan ijay kalapaw mo. Tama nga nuur-urayon na kan ti babaem. Ay, ala, makaamo ka man laangan. Ala, agsubli akon ijay talon. Makaamo kan iti biyag mo. No talaga, adi mo kayat adumngag iti pamagbaga. Oh, Viola, bakit? Anya ti mapaspasamak kan ka. Maditirusok ko, Alfred. Anya ngamin ayati kinkinan mo. Awan mat. Basta maditirusok ko. Aguray ka. Amangan do aginaw kan. Ha? Wan Viola. Amangan do aginaw kan. Nalabi ta kasta. Gaputa sa anak kon anak binulan pay. Ala, agrubwatan. Taing ka agpakita iti doktor. Talaga ang masikuga kon, Alfred. Adain reseta ti Dr. Abitaminak. Naskan agatangan ta. Alfred, kayat ko timangan timangga. Inta gumatang Kasla kayat ko ti agsida iti longganisa. Saan aparikot day ta? Gumatang ta. Kayat ko timangan iti santol, lukban, guyabano kayat ko ti cake. Ha? Uwan, kayat ko timangan kadagita. Ala, intagatangan dagiti amin akayat mo akanan. Oh, da kayo matagita. Viola, Alfred. Unlita, gumatang kami iti prutas. Aginawon ni Viola.
Ni, kat nagsaya atan. Wanlita, kat kayat ko nga iti mangan iti ado a prutas. Rumbang laeng Nasustansya dagiti prutas. Kat kasapulam dagita. Uy, may sakto anina nga. Ariglado, Lita. Unay kan Lita, aginawak pa'y laeng ngam kastan ti bagbagam. Katwan iti kasta, saan nyo amalipatan? Sige, areglado dayta. Kan, imposible mat amalipatan ka, kat gayem ka. Uy, sapay ko mata babae. Ha? Anya? Ay, amam, Sufeng. Damag kaw ang masikugan ni Viola. Amam ka di dayta. Anya ko matibibiyang ka no masikugan day dya babae. Nay, adanton apo ko. Ay, awan bibiyang ko dita. Ay, di ka di maragsakan. Tadanton apo ko. Adanton mangaw-awag kan ka ite. Lola. Ay, no isupay mo't laang ti manugang ko, uray awan apok. Ay, kasta nga tamot ti ibaga ni Marta. Anya? Ay, inakman mo't ipadamag kan ni Marta ang masikugan ni Viola. Taamuak man no agpada kayo iti kapanunutan. Ay, kating kalata, awan bibiyang ko, mariguray. Naglaingan talapayag mo ang makasagap iti damag guray. Ay, katun. Nasabat ko nga ron ni Lita. Kat nagdamagakan kwa na may papankan ni Viola. Kat nasauna ang masikugan tigayom na. Kay, Anya ngay timakunam. Awan ka di mat bibiyang mo akas kan ni Sofeng. ayawan bibiyang ka. Ngamen, jak kayat tipuli ni Sufeng ang mailaok iti pulime. Agpada kayo at talaga kan ni Sofeng. Apay Marta, di mo ka di kayat nga danton apom. Ay pumanaw kan gurain. Ah. Jak kayat amangeg dagita nga ibagbagam. Ala, ingkan, tadi ka manaktak iti panagdalos ko dito'y balay, may. Kaya't ka kumaakasarita, abalayan Sofeng. Apay, anya ko mati ibagam kanyak. Kandinak man awagan iti abalayan, tawan abalayan ko. Uray ka di siyak, kat kaguram. Anya nga min ayati ibagam. Ala ibagamaon, tadanas kan apapanak, di ka manaktak. Kidawag kuma, nga agsarita kayo kan ni Marta itinalapat. Pagsaritaan yaw an imbag, no anyaman ti diyo pagkinkin na awatan. Anya, dayta, ti umay mo ibaga? Wain, nga main. Awan matsabsabali kada kayaw. Agabalayan kayo, mait. Ay, diyak amoy ti asawam. Iso ti bagbagaam, saan asyak ampong. Ala, no awanan ti ibagam, mabalin mon ti pumanaw. Ala no diyo kayat ama ornos ti susik yaw kan ni Marta. Ay ket makaamo kayo nga rod Ngem saan da kami ko mga iraman kada Viola kan Alfred akagura. Gaputada kami, limpyaw ti panunot may. Saan kami akas kada kayo kan ni Marta? Anadadailen ti panunot na. Anya, Ala, inakaon Sofeng. Sapay la kuma, tadi mo ikan iti sabali aka ipapanan. Nuapay nga imayak dito'y balayaw. Tasyak, pagsayaatan yo kan ni bakat kau ti ibagbagak. umay kayo ikan iti kwartayo kan ni tatang, nanang. Ang mga naawanan gastusan nyo. Ha, sige lang. Kwartam lata kwartam, Viola. Jak pagananaw. Anya, Amok tagsapol iti kabukbukudak a kwarta. Iso ajak kasapulan ti kwartam. Ala, pumanaw kan dito'y balay ko. anya? Ay nananang, sumardang kayon iti kasta nga ugali yun. Alakit din! Rumwar kan dito'y balay. Ing kasurutan tay amam nga awan amuna. Taaddan ijay talon. Ijayon nga agnanaad. Kat addan babae akad kadwa na ijay. Anya? Wen! Adda babae ti amam. Iso ti ing kabagbagaan saan asyak. Tasya, awan dakas nga aramid ko. Limpyo ti panunot ko.
napudno ka diti kunayo nga da babae ni tatang, nanang. No saan ka mamatay? Sige, ingka ijay kalapaw na ijay kataltalunan, taing kaduktalan. Nanang, Ha! Babaero ti amam! Iso alinaksid kon nga asawa! Mamati nga ta ni Viola nga adda babae ti amana. Gagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas. Saan lata masulbar ti panagin-ginura danana suping ken nana Marta. Agingga nga oray kamang ti pamilyada kat ginura dametten. Iti maysang aldaw, si marungkar ni Viola ijay balayda. Tapno ikkan na ti inana iti kwarta, apara iti abastuda anaganak na. Ngem saan nga inawat toy baket. Pinagsasawan na paikit di daytoy. Itagagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Jak pagan ano ti kwartam, makataggedak iti kabukbukudak a kwarta. Nanang, Linaksid kan nga anak, gaputa sukir ka. Linaksid kumatan ni tatang mo kas asawa, gaputa addan babae na. Ha? Adda babae akad kadwa na iti kalapaw na ijay talon. Ha? Adda mang mas masahikan kwa na tunggal rabi. anya? No kayat mo, inkasurutan ti amam a babae raw. Tapno panaknakam ti imbagak. Addan babae ti amam. Iso nga ita, linaksid kon nga asawa. Kasta ti ko na ni nanang, tatang. Adda ka no babae, akad ka doon diti kalapaw yo. Ay, anyan ti panunot ti inam. Kahit namati ka mait. Saan matkit di, tatang? Saan apudno nga da babae, anak ko? Impadamag ka no ni gureng kankwana. Nga da babae. Kadwak dito italaw na. Kat namati matten ti inam. Takasanaw, kasta ti inam. Sana makaw-awat. Tatang, Ay, jakman amukan kwa na. Nauma akon, anak ko. wan nga ro, tatang. No apay nga itaabakutan. Sa kasta ti ugali na. Saan matasigod a kasta? Wan nga raw, anak ko. Makapadismaya. Mangibabayin launay. Ngam, ay ayatan nyo kadilat ta ni nanang, tatang? Sana mapukaw dayta, anak ko. Taasawak lakat nga raw. Sa bagay, amukmot anapudno kayo kaninanang. Taoray nagalas ti ugali na. Saan nyo latangain sukat? Wain, anak ko. Ano saklatan ni nanang mau. Nga uray nagalas ti ugali na. Ay, Marta, rabi imanan, katag may sa ka man na maturog. Nakakaasi kamot ngang may sa. Awanan ko kwartam, di nakanaw-awitan ti asawam. Kanpimanaw mutan ti anak mo. Ay, Marta, anya na nakaladlad hingit ti biyag mo.
nakalidlid ay. Ano kang agragsak, Marta? Ay, Marta, aya! Kasi ka pa ay ngagmay maysa. Nay, nakapanimid ka mo dito'y parangan yaw, Marta. Urayin naksamait. Agpatsarming kakadikanyak, Anya, apay ko mga ururayan ka. Kan agpatsarmingakan ka, alaklakayan. Kasanaw kat kaslasak ti ururayam. Ay pumanaw kan, masurunak di ta pa nagrup-rupam. Nay, Marta, apay asahanin nga gaw-awi di tabalayo ti asawam. Di na kan samot din kayat. Anya, Kasano nga minaya, kat nakamirug-rug ka lang aro din nakanayawn, kurit-rit pa'y tarupam. anya. Apay ka di asahanin nga gawawin nila kay Mau. Saan man ano anya na ditan ti damdamagam lakay salday. Ala, ingkakik din. No apay ngamin adim magas kapay laeng dito'y ayan kaw. Nakita ka nga raw da nakapanimid. Iso nga inasitgan ka. Napay aya. Agur-uray ka ka di iti mangarum kan ka. Gaputa di na kan sangpitan nila kay Mau. Sakon Anya! Ay, sardengan nakasutilan lakay salday. Taamangan no pagsasawan kapay. Mangangawon ka lang, muta. Apay ti ko na magusto kaya kan ka. Pakpakawan muta. Na, Dayo na pimpintas na di asawa nga mitisi ka. neta! Ay nga mamo mata. Kanayon anak unas na tarupam. Kasla kulduroy. Ha? Iso siguro, wadi na kansangputan nila kay Mau. Takas tatirupam. Kasla lang arudin kulduroy. Nakamisut kapay. Nita ulit na! Sige, ingkag sarmeng, tapno mapanagnagam ti bagbagak. Anya! Mingmingam nga mintarupam iti sarming Marta. Kat makitam ti pudpud no alangam. Uwan nga agpaisaw. Makitak tirupak iti sarmay. Kasla kulduroy nga agpaisaw. Ay, pustaw nila kay salday. Pudnaw dagiti imbagana. Ay, anya matan ti kastoy arupa. Napayakaslan ako nas matan ti rupak. Anya nga tati aramidag. Day, adda tao. Ay, inak man kitaan no asino. Ampaw! Wayne, umay kulayag dagito'y ginatgatang mekan ni Viola aparakan ka. Kumpleto dagito'y. Ha? Kalan aglisi ka di tari daw. Tayo nagko dagito'y ginatgatang may. Nay, awan mat amin nandito'y kusina, Marta. Kaya't nakadiasawain. Ano saan kami agimatang ken ni Viola iti abastawm? Saan kan amangan? Mga anak ka, apay kit dinasaan. Anya amangan ka? Awan to pa yan bagas mau. Awan amin nandito'y kusina. Agraman asin kan mantika. Amin kat awan. Inak to gumatang Ayan ti igatang mau. Adda nga rod kwartam. Ada! No adda. Di gimatang ka kuman iti abastawm. Ay, day tanto kat nga main. Tanag nga to ti pride mau abakait. Anya pride? Ik-ikan na ka ni Viola iti kwarta. Hanggang di mo kano kayat. Kat pinagsasawampay kit day. Ha? Ganabon na. Sukir mo't ita. Ay na, Marta. Agbalbaliw kan. Ingka makimisa. Tapno malawlawagaan. Day tanagalaas a panunot mau. Good morning, Marta. At day bagakin ka, Naimbag ta nakita ka dito'y parangan niya.
Pumanaw kan dito'y paraangan may, nusutilon nakmanan. Saan ka kasapulan? Madadaon laang tagsapak no si kati makikita. Adda nga rod ibagak. Anya dayta? Agkasapulan dagiti amok iti aglaba. Ingkaglaba, tapno adda kwarta mapagpaparlor mo. Ha? Tanwad danton swildom, ingkagpaparlor, tapno pumintas ka, Marta. Tanay, kurit-ritin tarupam. Mangrugi ka manan lakay salday. Di mo ulit-ulitin dayta. Taamangan no anya ti maaramid ko kan ka. Alakit din, ingkanto ni di balay dagiti amok. Damam Feli kan Sir Jerry. Manaw ti sweldo ijay. Saan da na imot? Isuamapan kaitan, tayong kaaglaba. Binilinak ni Ma'am Feling agsapulak iti aglaba. Ngamin, agsaksak iti tagalabada. Sigay, kayat ko launay. Mala, inta nga ruda, inta na. Inak matagdalos iti hardin da. Unan niya, si kati hardinero da. Katuan. Intaan, Marta. Tapno ito nagswildo ka, ingkagpaparlaur, ah? Anya? Wen, agpapintas ka. Tapasig ako ret-ret tarupam. Kasta na kahit yote aglaba. Sir, tapno adda kwartak apagpaparlor ko. Tagkurkuret-ret kanon ti rupak ko na nila kay salday. Ha? Kaslapod no dagiti imbaga na, sir. Iso apang nga asim taawatin na kuma. Kasday na talaga ni Tata Saldi. Nasutil. Uwang nga rod, sir. Ang masakabay na, urayan nyo tinsagana ni Feli a merinda. Ag merinda kayo pa, tapno di kay mabisinan nga aglaba. Uwan, sir, kat agyaman na. Nagsayatan? Nagimas to Diyos. Salday, nabayag kan samot dito'y ngagpapaay. Wait. Amum ka day. Ajak pulos nang ngag anagapadag iti amaw. Aya, Kanayon da naragsak. Ket di na magkuno apay. anya kano ti rason akanayon da naragsa. Adda kano talinaay iti puso da. Anya? Talinaay? Wen. Adda kano ngamin ayat iti puso da. Isu natalinaay ti panaglangin da nga agasawa. Ha? Awan ti gura iti kaungganda. Isu kanayon da nakaisam. Saan da akasken ka? Kanayon ka nakamirugrog. Sakit na kunispay tarupam. Anya? Isu atuladam ida, Marta. Iti kasta, mapunas ti kuretret di tarupam. Kitain ako. Nakaragragsaka. Awang kapapa. Naglaing kanto pa'y amang sutel. Ang mamum ka day, Marta. Amin nga imbagakin kakat pudno. Sa nagaputa sutilak, ngam pudno amin nga imbagak. Akastay, kuretret tarupam. Pudno launay. Anya? Amum ka dino apay. Ngamin, kanayon ka nga agung-unget. Kanayon ka na kamisuot. Di mo amo ti umisem. Di mo amo ti agkatawa. Ngamin, gura ti adda di takaunggam. Nalpasan ti panaglabak, Ma'am Filay. Namaganda pa yun, Nakupin ko pa yan. Agyaman nana, no kayat mo, inaldaw kayo nga umay dito'y balay. Tada kayo laangan ti tagaluto. Ngamin, nagadutar aramida. Ay uwan ma'am. Ay na, agyaman ak unay no kasta. Sige, Nana Marta. Agyaman ak mga tayo manugot kayo. Ikan kayo laangan iti binulan asweldo yo. Tada kayon ti tagalaba, kan tagaluto. No kasta. Ay katagyaman ako unay, Ma'am Fele. Saan kayo pa'y ngarod ang pumanaw, Nana? Tada kayo ti agluto para iti pangaldaw. Ay uwan, Ma'am. Sa dino tinagapwa, Marta. Di ka nasangpatan dito'y balay. Napanak naglaba ijay balay da, Ma'am Fele. Kat inikanak iti tangdan ka. Imbag man, tada nagtalagkan ka. E dinto tasaan mat ama pagpiaran tarupam.
Oho, agpada kayo lakin nila kay saldi iti bagbaga. Ay, ne. Hanya ngay day taig gamaw. Kasla na Diyosan mat nabasbasaan. Wan, inted ni Sir Jeray. Kuna naasakbay ang maturugak, basa kanaw. Sana balay, tasaan mat nga English, ta iloko mat. Nasayaat Ala, basaem nga raod. Kalpasad na, ibinglay munto kanyak, noan niya tinaawatam iti binasam. Anya? Ala, agsubli akon ijay kalapaw. Himayak lang ang ala iti kamisitak. Sige, inakaon, Marta. Anya ka diti maipay ko kada kayo, Nana Sofing. Damag ko nga agkasapulan kayo iti para laba, Barok. Mabalin ka diti agaplay. Ha? Agaplay kayo para laba? Kumaah no awatan dak, Barok. Sige anana. Ado ti mabalin yung aramidan dito'y balay. Mabalin nyo ti agdalos, kenda dumapay. Agyamanak nga rod no kasta, Barok. Kaano akadi amang rugay? Mabalin yun ti mangrugi inton bigat, nana. Ay agyaman ako, Nay Barok. Kayat ko ti maaddaan iti kabukbukodak a kwarta. Tapno sa anak akanayon amang namnama iti anak ko. Sige nana, awan parikot. Mangrugi kayo inton bigat. Sigurado ka kadila kay? Inawat mo ni Nana Sofing? Wen bakit? Kaasimet. Kaya't nakano ti maadan iti kabukbukodan na kwarta. Damag ko nga agin-ginura dakin ni Nana Marta. Kasano daytan? Wen kano nga rod, nasaw day ta kanyak ni Tata Saldi. Ang aman niya tiyan mom, nga amangan no data ti makapagkapya kadakwada. Kasano? Anya ti serbi ti kanayon tayo apan nakimisa sa nga pamilya ngay, no saan ta nga ibinglay kadakwada dagiti nadadal tayo. Sa bagay lakay. Ana, si kangarod ti makaam mo. Am kaklaang nga agapa da dito'y banay. Takanayon da kanong amin nga agapa. Mabali na may sada ito'y awagas, tapnog kapyadan. Sige lakay, nasayaat nga rod no kasta. Barang iti kaadada dito'y balay, kat ininot ti panagkapyadan. Sakbay amaturo ka. Pasaak man da ito'y iluko amagasin nga inted da mamfele kan Sir Jerry. Ulitak man abasaan da ito'y nakasurat. Takas ladyak na awatan itay. Tigura kat mangipaay iti riribo iti panunot kan kaungkan. Ti ayat kat mangipaay iti talinaay iti biyag. Na, kasla paspasagitan nakda ito'y amagasin. Kasla siyak tidakdakamatan na. Anya ti kukuam dito'y balay da Sir Jerry kan Mamfelay, bakat suping alastog. Apay nga adda ka dito'y lastog abakal. Sikati pagdamdamagak, lastog abakal. Ay awan bibiyang mo no addaak ditoy. Sika, anya ti kukuam ditoy. Mala, agawid kan. Awan karbengam nga umadak ditoy. Adda nga awan karbengam nga umadak ditoy. Dito. Iso anasaysaya at mga gawid kan. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti inkay Panang Tarabay.
ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu ita alawas, a napaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naa, anya ti kukuam dito'y balay da Sir Jerry kan Ma'am Fele. Bakit sufing alastog? Apay nga adda ka dito'y lastog abakal. Sika ti pagdamdamagak lastog abakal. Ayawan bibiyang mo na adda dito'y. Sika, anya ti kukuam dito'y. Ala, agawid kan, awan karbengam nga umadak dito'y. Ad-adda nga awan karbengam nga umadak dito'y. Iso anasay saya at no agawid kan. Ay. Apay ka di nga gapapa kayo? Awang ka di babay niyo? Ah, Ada kayo dito parangan ti balay dagiti amo tayo? amo tayaw. Wayne, amo tayo. Wanya, diyon kaya tiyag trabaho? Sapay nagdakil ti sweldo dito. Nang runa kat sana naimot dasar kan, ma'am. No siyak, akad kayat ka. Siyak ti mo na. Iso asyak tag batay. Day takasufeng ti pumanaw. Na, naglastog kan. Asino ka kumaamang ibaga a pumanawak? Awan ti pumanaw kada kayaw. Binilindak dasar kan, ma'am. Asya kun ti makam mo kada kayo dito'y balayda. Mala, intayon, tamang rugi kayo ngagtrabaho. Anya nga iti trabaho o klakay salday. Aglaba kayo adwa. Ngamin, nagadaw ti lalabaan yaw. Sige, aglaba kayo. Nagado ta lalabaan yaw. Kortina, ulays, ap-ap ti tugaw, kanda dumapay. Hay! Nagado ti babalin ko akadwa nga aglaba. Ngam apay aday talastog pay abakal. Sika ati lastog, bro ha? Huh? Agulimag kayo. Intun kwen. Armin kayo adwa. Anya? Agang angawak lang. Ang mga nuko nayo a seryoso ak. Never. Na, Malakit din. Mangrugi kayo nga glaba. lakay salday. Agdalusak laangan di tabalay da bamfilay. Sana mabalain. Aglaba kayo adwa. Kasta ti aramidan nyo itangal daw. Ang mga nudyak mayulo ti aglaba. Tadyak magustuhan day takadwa. Naad-adan kanyak ah. Aglaba kayo kitdain. Di oray saan kayo nga agsarsarita no isaw. Tinapatag. Aglaba kayo. Kat kabayatan ti panaglabayaw. Agam amiris kayon. Anya kumangay ti amirisa. Ni bakit suping alastog ati agamirais. Dayto iti amirisan nyo adwa. Denggan nyo ah. No ipulang yon ti biyag yaw dito'y rabaw ti daga. Sa dino nga tati pagturungan nyo, ah? Iti nga taayan ni Satanas, wenno iti ayan ni Apo Diyos. Ha? Tasyak, pinanunot kong dayta. Tauray sutilak no daduma, ang nasaya at ti panag puspusok. Awan ti kagura ka tao. Amok ti mamakawan iti nakabasol kanya. Kan amok ti agkid daw kini Apo Diyos iti pamakawan. No, nagbasula. Anya? Iso akabayatan ti panaglabayaw. Agamiris kayo. Amirisen nyo ana imbag ti imbaga. Dayjay ni Sufeng. Ag isamsampayan kadagiti linaban na. Ay, saan maikat iti panunot ko tinasao itay nila kay Salde? No sa dino ti pagturunga. No ijay nga taayan ni Satanas. Wano ijay ayan ni Apo Diyos. Ay, jak lakit di kayat ijay ayan ni Satanas. Ay, wan kayam. Malagip ko tinabasak idirabe. At ti ayat, ipaay na ti talinaay iti puso kan panunot. Katigura, ipaay na tiriribok iti panunot. At Sufeng, anya nga tanga agpaiso no agkapyatan. Anya? Siyak ka di ti kasasaom. Wun, sikat ikasasao.
nga ta, no agkapyatan. Ha? Naamiris ko itay laeng. Akasla naragragsak nga agpaysaw no agkapyatan. Anya? Iso apadasan taman nga agpayso ti agkapya. Agpinakawantan, sufeng. Ay, makabanog ti aglaba. Aginanataman pa'y sufeng. Noon nakalabata mo ton. Day tantulaangan agakas ti aramiden ta inton mamagaanda. Ay, nasaya at mo't taadda da mamfeli apakilabaan ta. Tapno adda sarili ta kwarta. Isumot. Nay, nakatugaw kayo matado Agsarsarita kayaw. Wan may. Apay, nagkapya kayaw? Tadi kayo matagapapan? Wan, nagkapya kamain. Nagbiitan? Nagkapya kayo adagaws? Kasano na pasamak na ita? Kuna ni Marta, ngagkapya kami kanon. Tapno adda talina ay iti panunot kan puso may. Ay kat mayat Aguray kayaw. Damagan kayo man. Anya ka di ayat ipagapapaan yaw. Nagginuraan yaw. Nalastog ngamin ti panagkitak kan ni Marta. Iso akanayon ko akasuron. Kasla kanayon nakapasikatan. Uray si kasufeng. Naglastog ti panagkitaken ka. Akas kalabak nang. Iso amasursurunak no kasta makikita ka. Kasta gayam tiga po na. Wan, salday. Hinggam idi ko na ni Marta nga agkapya kami kano. Di wan ko nakmeten Tapod nomat ngamin nga awan talina ay ti puso. Kat ita, kaslaada na parot asiit iti kaunggak. Uray siya. Kaslaada na parot asiit iti kaunggak. Kat ita, nabang ara na kaun. Gaputan nagpinakawan kamay. Maragsakan kami nga agasawa. Gapo itinakita mi kada kayo adwa. Nana Marta, ken Nana Sofing. Nagkapya kayo gaya man. Napintas adang magdayta. Wan, Ma'am Fele. Nasayat launay. Iso nga ita, ad-addamanan akayat mi nga ituloy yo ti agtrabaho dito'y balay mi. Noon niya dita na trabaho, ti aramiden nyo dito'y. Aglaba, agdalos, ken aminan. Da kayon adwa ti makaammo. Ay agyaman kami no kasta, Ma'am, Sir. Maragsakan kami para kada kayo adwa. Malagip ko jay inted mo kanyak amagasen, Sir Jerry. Mhm. Binasbasak day jay. Kadyak malipatan. Day tatimay saan ng lukat itinakulaapan a panunot kaw. Iso asya kunti masidag kin ni Sufeng, tapno agkapya kami. Maragsakan ak iti daytang imbagam, Nana. Ala, ituloy yo ti agbalbaliw. Ituloy yo ti panagkapyayo. Tapno natalinaay ti biyagyo. Kasta ti kayat ti Diyos. Tinatalinaay ko matibiyag tayo, gaputaawan kagura tayo. Imayak dito'y kalapaw mo, ta kumustaan ka, ampong. Ang mga nudi kamot makaluto iti kanam, gapo iti trabahong iti talon mo. Gimatang akon iti naluto asidaan, tadanggayan ka amangan. Kaslada madlaw ko Ngaan niya, Nagbalbaliw ka kadain? Tasaan ka matan nga agong ungat? Maikawa aksa tapno amom, nagkapya kamin kini Sufeng. Friend kami itan. Ha? Agpaiso kaday, Marta? Wun ampong. Friend kami kini Abalayan Sufeng. Sigurado ka, Marta? Nagkapya kayon kani Abalayan Sofeng? Wun lakay. Isungarod nga imayak dito'y kalapaw mo dito'y talon. Ta ipakaamukan ka. Di nasaya at launay. Ala, tangay pangaldawan. Agsangot amangan. Gimatangak itimakan ijay kantina ni Layla. Naimas asidaan ti ginatangkap. Ala nasaya at launay.
agsango taman kit di amangan. Ngamen, nabayag adita nagsango amangan. Ay, katun bakit? Tulungan ka na mangisagana iti plataw. Day, Marta. Nakaisem ka mat ngagkarkaray dito'y paraangan da Ma'am Feli. Una, Kasta Agminarin ti basit apintas di tarupa, Marta. na, basit apintas. Mangsutil ka man nga tan, lakay saldi. Ang angawan ka kadilaeng. Di naksingaan iti pa nagtrabaho, lakay salday. Ay, wait. Sige nga raw. Panawan kan ditaw, ita mapanak ija ayan ni Sofeng. Wan, ingkalaang, aday jay salas, agpumpunas iti tugaw. Maragsa ka na, kaputasaan kayon akas iti sigod, nanang. Makita kung ti isam di taro pa yo. Huwag nga raw, anak ka. Naragsakak maut para kan kwa na. Kamaudyanan na. Imisem matlaangan ti inam. Saanin na nakamirogrog akanayaw na. Wan, sabali akitan. Kan nagkapya kamin kin ni Sufing. Dayta tinang palagan itiriknak. Nagsaya atan, nanang? Kahit, anya nga iti mapaliiw mo iti bagim, bakit? Adda ka di, talinaay di tapuso kan panunot mau? Wan limag antiriknak. Nakalaglagan lakay. Ala, bakit? Tapno ka na yun ang natalinaay ti panunot kan riknam. Ituloy mo ti makikapya kan ni abalayan Sofeng. Oh, agmerienda tapay, Marta. Indagasako nila kay Saldi iti meriendaan na. Una, Sufeng, napanunot ko ti mangangay iti basitla ang aparambak ijay balay. Kat siyempre, umay kayo kin ni Alfred. Apay, kasangay mo? Saan? Ngam kayat kung agsasango tayo amangan. Kastanda ti panagkapyata. Ha? Aywan Sige, ibagak ka ni Alfred ta tumulong kami iti gastos. Saanen? Da kami latan ti aggastos. Ay saan man, tumulong kami ka ni Alfred. Kat nasaya at launay ta napanunot mo dayta. Tapno maipakita ta kadagiti kakaruba ang nagkapyatan. Wen Feli, nasken a dumaraay tanto iti dayta apasken da na Marta ken na Sufing. Tumulong tayo ti gastos. Kastanda ti kinaragsakta. Gapo ta nagkapyadan. Sige lakay, no day tati ko nam. Agyaman kami no kasta, ma'am, sir. Agyaman kami unay, sir, ma'am. Sige, da kami ti makaamu iti lechon. Ha? Lechon? Wen nana. Ay na. Maragsakan ak, sir. Agyaman kami unay. Pagyamanan mi unay, sir, ma'am. Makaamu ak maten iti salad ken cake. Nay, bimasitan ti kurit-rit di tarupa, Marta. Pimintas ka mo't basit. Anya? Amom no abay. Ngamen, nakaisem ka itan. Aya. Oo, makitam. Pimintas ka, Marta. Gaputan nagkatawa ka. Ay nalakay salday. Mangrugi ka man na namang sutel. Ay, saan man? Ibagbagak lang ti puno, Marta. Malakit din. No di ka painangan. Ingka sumango iti lamisaan. Tamangan kamutag. Kita ang dananang ko kananang mo. Nagsangudan ijay lamisaan. Naragsak da. Itay pa'y amoy buya at ida, Alfred. Kasla imposible ti pa nagkapyada. Awan imposible iti dayta abana, Viola. Agpada daan nagpakumbaba iti tunggal maysa. Iswa dayta, naragsak daytan. Buwan nga rod lakay. Naragsak dan adwa. Makita ti ragsak iti rupa da. Itatanalpasan ti pasken. Kayat mi ken ni Viola nga agsasarita tayo. Kaya't mi, ti agyaman kada kayo, nanang.
Kananang Marta, gapo iti panagkapyayo, kat sapay la kumatag tultuloy yan dayta. Mas naragragsak ti pamilya tayaw, nuawan ti apa. Wen, ikarik. Saan kun agurguraan ni Sofeng? Tanalawlawaganan ti panunot ka. Uray siyak, saan kumatin agurguraan ni Marta? Ngamin, natalinayan ti panunot kan pusok. Iso ajak kayatin ang maulit ti napalabas. Maragsakan kami unay. Kan kayat ko ti agkid daw kada kayo, Alfred, Viola, iti pamakawan. Pakawanen dak iti naglabas. Gaputa oray da kayo kat inraman ko aginura. Agpapan kanya. Inraman kayo aginura. Uray sika ampaong. Ginura ka mat. Kat agkidawak mat iti pamakawan yaw. Saan yun na panunutan dayta? Tinapatag, kat nagbalbaliw kayawn. Naragsak tayon. Kat agpapada tayo anatalina ay ti panunot kan puso tayo, gapo iti panagkapyayo. Nanang, kan nanang Sophie. Alfred, aganagagsan. Alfred, agring ka! Alfred! Viola, Oh, ipan na ko ni hospital. Aganagakon. sige, mapantan ni ospital. Lalaki ti anak ta, Viola. Kita mo, nakaturog latta. Owen Alfred, lalaki ti anak ta. Adan junior ko. Si Kalata ti makaammo. Nagluto kami kini abalayan Sofeng iti naimas ataraon. Kas panang welcome tayo kini baby. Pasig naiimas ti linuto, may. Wen nagparti akmat iti manok atarakan ko. Para ka ni Viola nga agtanggad. Agyaman ha, tatang. Da kami ti makaamu iti apo may. Da kami ti agaw awer. Agtinulong kami adwa. Da kami ti para awer ken para laba. Agyaman kami unay. Ala, isagana yung tilamisaan. Taagsasangot tayo amangan. Kas panang welcome tayo kani Baby Alfred Jr. Ayun. Hey, agyaman tayo iti Diyos. Gapaw iti talinaay nga impaay na kada tayo asa nga pamilya. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti Inkay Panang Tarabay.